In season 1, we saw the wits of the maidens, the rich cultural displays, the sizzling traditional narratives, and the fierce contest of eloquence. Ji nɔ ni wɔna. Shi wɔ ŋmɛnɛŋmɛnɛ afi yeli lɛ, etsɔ nɔmɔ. Ŋmaa, ŋmaa. Agoo tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, niimɛi kɛ naamɛi, odehe abii kɛ ablade abii, wɔmiiba nyɛ dɛŋ manye. Tamɔ wɔle lɛ, ŋmɛnɛ wɔbaakpe shi yɛ Nuumo Gbɔbu pia mli ni yɛ Nungua nii amli. Wɔhe ni ana, Onɔ Ji Onɔ TV ŋmɛnɛ amɛtsi amɛbɛŋkɛ wɔ yɛ wɔnifeemɔ ko ni wɔfeɔ nyɛsɛɛ afi ni afi nɛɛ hu eba nɔ, ni ji Naa Gadangme nifeemɔ. Wɔhe ni ana, wɔje shishi, wɔgbe klɛŋklɛŋ nɔ naa, afi nɛɛ hu lɛ wɔkɛ nɔ ni ji enyɔ baatsa nɔ. Wɔ ŋmɛnɛ, wɔyɛ biɛ nɛɛ ni wɔbaagba sane fioo ni kɔ Naa Gadangme. Klɛŋklɛŋ, mɔ ko baabi akɛ mɛni tuuntu ji nɔ ni kɛ Naa Gadangme nii nɛɛ ba. Wɔle akɛ bei pii lɛ, wɔyɛ awulai, wɔyɛ Ga awulai ni amɛnaa Ga nifeemɔ aloo kusumii akɛ wɔŋjamɔ. Bei pii lɛ, enɛɛmɛi ji nɔ ni akɛɔ wɔ shi wɔtsɔ Ga-Dangme aloo Naa Gadangme nifeemɔ nɛɛ. No hewɔ ni maŋ fɛɛ le akɛ kusumii, akɛ kuu ko mli bii asu. Wɔkɛ okwɛ wuji amli akɛ kusumii ji shikwɛɛ nifeemɔ ko ni wa kɛyɔseɔ maŋ krɛdɛɛ ko nɔ bii. Hewɔ kɛji mɔ ko tsɛ egbɛi ni ekɛɛ atsɛɔ lɛ Bɔɔlabi, atsɛɔ lɛ Bɔɔte pɛ, ole akɛ ashimashi nɛɛ ejɛ Nungua. Kɛ mɔ ko kɛɛ atsɛɔ lɛ Ashite, mɔ ko kɛɛ atsɛɔ lɛ Adjetey pɛ, oleɔ he ni nakai mɔ jɛ. Hewɔ kusumii ni ji kusumii lɛ, hewɔ anaa yɔseɔ ni anaa he ni mɔ ko jɛ. Hewɔ mɔ fɛɛ mɔ ni baakɛɛ kusumii lɛ wɔŋjamɔ ni, ebɛ nakai mɔ egbɛi nɔ ni akɛtsɛɔ lɛ Adjele, egbɛi ni akɛtsɛɔ lɛ Bɔɔle, egbɛi ni akɛtsɛɔ lɛ Ajɔkɔ. Esaaa ni ebaaha akɛtsɛ lɛ. Hewɔ ŋmɛnɛ wɔshi biɛ ni wɔta nɛɛ, wɔbaawie Gadangme he kuku aloo Naa Gadangme he kuku. Shi kome ekoŋŋ, migbɛi ji Manɛtsɛ Oko Oninku, mi ji PRO kɛha Agidɔ Events, akulashiŋ ni feɔ Naa Gadangme nifeemɔ nɛɛ. Adesa fɛɛ adesa ni feɔ nii lɛ, oshɔŋ ninamɔ ji akɛ klɛŋklɛŋ nɔ ni obaafee lɛ, efee srɔto yɛ nɔ ni baatsa nɔ he. Hewɔ wɔshɔŋ ninamɔ ji akɛ nɔ ni wɔfee Naa Gadangme 2020 lɛ, bɛ afi nɛɛ nɔ ni ji Naa Gadangme 2021 lɛ, srɔto ahi mli. Mɔ ko baabi akɛ nɛgbɛ fã tuuntu srɔtoi nɛɛ baaje kɛbaaba. Klɛŋklɛŋ kɛ wɔkwɛ wɔ prizes ni aha nyɛsɛɛ afi lɛ, Naa Ayele ni ejɛ Nungua ni eye klɛŋklɛŋ gbɛhe lɛ fee lɛ fã aha lɛ akɛ aha lɛ Ghana cedi lɛ 100,000 ni ji 100,000 Ghana cedis, 10,000 Ghana cedis, sorry. Ni aha lɛ educational scholarship, tsɔɔ akɛ aha lɛ school yaa he afɔŋ ekoŋŋ nɔ ni eya school. Agbɛnɛ hu aha lɛ nibii krokomɛi ni fata he. Afi nɛɛ wɔshɔŋ ninamɔ ji akɛ kɛji hoo kwraa, esa ni mɔ ni baaye klɛŋklɛŋ gbɛ, esa ni tsɔne nɔ ni wɔle lɛ, lɔri lɛ, esa ni wɔnyɛ wɔha lɛ eko kɛ nibii krokomɛi ni fata he. Hewɔ wɔmiitsa bo yaa jogbaŋŋ ni wɔle akɛ mɛi fɛɛ ni wɔbaashi amɛ agbo lɛ, yelikɛbuamɔ ni sa amɛkɛbaawa ni ebaaha afi nɛɛ nɔ baafee srɔto yɛ nyɛsɛɛ afi lɛ nɔ he. Kɛ wɔkwɛ ni efee wɔ klɛŋklɛŋ nɔ aloo blɔfo baakɛɛ the maiden edition lɛ, wɔle akɛ kɛji oba Tema nɛkɛ wɔfeɔ Miss Tema Hɔmɔwɔ. Kɛji oba Nungua wɔfeɔ Miss Nungua. Kɛji otee Ga Mashie afeɔ Miss Ga Mashie. Efɛɛ Ga akutsei kɛ aloo Ga-Dangme akutsei nɛɛ fɛɛ afeɔ nɛkɛ nifeemɔ nɛɛ. Wɔtswa wɔfai shi akɛ bɛ awulai ni baatsɔmɔ tsitsiatsɛmɛi aloo mɛi ni baaye klɛŋklɛŋ gbɛhe yɛ amɛ communities aloo amɛmaji nɛɛ amli lɛ, bɛ amɛbadamɔ shi ni amɛbaye, tsɔɔ akɛ amɛbadamɔ maji nɛɛ anajiaŋ yɛ Ga-Dangme lɛ fɛɛ. Shi afi nɛɛ wɔfee nii lɛ akɛ wɔgbele mli wɔha mɔ fɛɛ mɔ. Ekolɛ oblayei bii komɛi yɛ Nungua nɛɛ, ni amɛnaaa hegbɛ ni amɛshi Miss Nungua Akan nɛɛ eko. Shi amɛ feel akɛ aloo amɛna amɛhemɔkɛyeli akɛ Naa Gadangme lɛ, amɛbaanyɛ amɛbaafee jogbaŋŋ. Wɔgbele mli wɔha mɔ fɛɛ mɔ. Tamɔ bɔ ni wɔle lɛ, nyɛsɛɛ afi lɛ awulai ni shi Akan lɛ, amɛfeɔ 10. 10 afi nɛɛ etee hiɛ, ni tsɔɔmɔ akɛ afi nɛɛ Nungua yɛ mli, afi nɛɛ Tema yɛ mli, nyɛsɛɛ afi lɛ Tema baaa, afi nɛɛ Tema yɛ mli. Agbɛnɛ kɛji wɔtee Yilo Krɔbɔ kɛ Manya Krɔbɔ, Gbugbla fɛɛ, wɔkɛ mɔ fɛɛ mɔ, bɔ ni afee ni Dangme leɔ mɛi hu, mɛi hu ana akɛ apia wa. Bei pii kɛ ŋɛ wɔŋɛ nii nɛɛmɛi pɛ ɔ, adeɔ akɛ Ga lii naa ŋa nii pɛ sɛɛ ji anɔ, wɔŋɛ la ni nɔ fɛɛ nɔ nane le ka, kɛ akɛɛ Dangme yɔɔ, Adanli pii he, Kloli pii he, nɔ fɛɛ nɔ ni otuu Dangme gbi, ni otuu Ga gbi ɔ, esa ni ona akɛ opii he. No eji anɔ, nɔ fɛɛ nɔ ni otuu Dangme gbi, ni otuu Ga gbi, ni mɔ ŋtsɔ le ka ye wijimɔ, ni obaanyɛ obaatu munyu, obaanyɛ obaada nimli ahiŋmɛi, obaanyɛ le kusumii kɛ nii ɔ, baapii wa he, ni wɔpii nɔ. No eji anɔ wɔpii nɔ ka audition ɔ, wɔbɛ pay akɛ nɔ ko win Naa Gadangme, aloo nɔ ko win Miss Prampram, no lɛ eba. Shi pii ɔ, wɔpii nɔ akɛ Adanli abaa pay audition baha amɛ. Nungoli abaa pay anɔ, Tema, ja abaa pay, abaafee nɛkɛ nibii nɛɛ fɛɛ. Kɛkɛ agbɛnɛ kɛji asha mli aahu lɛ, bɔ ni wɔle lɛ, mɛi ni baatsɔ tsitsiatsɛmɛi, agbɛnɛ wɔŋma amɛ gbɛ, be amɛba. Mɔ ko baabi akɛ, nɛgbɛ fã wɔbaafee nɛkɛ audition nɛɛ? Kɛji okwɛ Adan audition baaba nɔ yɛ July nɛɛ nɔŋŋ 26th, wɔbaafee yɛ Kimat Hotel yɛ Adan nii amli. Agbɛnɛ Yilo Krɔbɔ Manya Krobo, Osudoku kɛ Shai, amɛnɔ 27th and 28th of July. Amɛbaafee amɛnɔ yɛ Hilltop Restaurant yɛ Dodowa niiamli. Agbɛnɛ Prampram ni ji Gbugbla, Kpone, Nungo hu amɛ 29th and 30th July, ni ji Maawɛ nyɔɔŋ nɛɛ nɔŋŋ. Amɛbaafee amɛnɔ yɛ Humble Gardens yɛ Prampram niiamli. Agbɛnɛ kɛji oba Teshie, Tema, Nungua, Ga Mashie, La hu lɛ, Maawɛ nyɔɔŋ nɛɛ nɔŋŋ, gbi 31, 31st July lɛ, amɛbaafee amɛnɔ yɛ TV Africa niiamli. Kɛ hewɔ bɔ ni ebaa lɛ nɛ. Agbɛnɛ dress code, mɔ ko baabi akɛ, kɛji awula ko miiba ni ebaafee audition lɛ, mɛni ji esaamɔ ni esa ni ekɛba? Wɔfee kusumii anii moŋ nɛ, shi wɔle akɛ kɛ akɛɛ pageantry aloo afee nibii ni kɔɔ awulai anifeemɔ, wɔle awulai ahesaamɔ. Hewɔ akɛɛ blue jeans, jeans trouser ni wɔnaa ni awoɔ nɛɛ kɛ eko ni amɛtsɛɔ lɛ tank top. No ji nɔ ni obaawo kɛba. Agbɛnɛ hu akɛ oyitswɛi, esa ni obɔ mɔdɛŋ akɛ ayɛ nɔ ko ni amɛtsɛɔ lɛ ponytail, esa ni omɔ oyitswɛi fɛfɛo. Ni kɛji obaatɔ odaaŋ lɛ, yitswɛi akatsi bo, jeee kpaako obaatsi onine kɛbaa kɛbaaba. Hewɔ enɛɛmɛi ji nɔ ni wɔkpaa gbɛ akɛ awula fɛɛ awula ni baaba akɛ ebaana Ga-Dangme lɛ, enɛɛmɛi ji nɔ ni wɔkpaa gbɛ kɛjɛɔ edɛŋ. Kɛ akɛɛ namɔ ji Ga-Dangmenyo lɛ, Ga-Dangmeju ji mɔ ko ni Ga-Dangme La yɛ mli. Kɛ akɛɛ mɔ ko ni Ga-Dangme La yɛ mli lɛ, mijɛ Tema, mimami ni fɔ mipapa, aloo mimami ni fɔ mi lɛ, ejɛ Gbugbla, ni mipapa ni fɔ mi lɛ ejɛ Tema, Ga-Dangmenyo ji mi. Mɔ ko yɛ ni enɔ afã kɛ afã, mɔ ko yɛ ni ekwɛ mami jɛ, taflatsɛ, kɛ afã mami lɛ Fantenyo loo Ashantenyo. Shi epapa jɛ Nungua, nakai mɔ Ga-Dangmenyo ni. Mɔ ko yɛ ni ekolɛ epapa jɛ Ashanti gbɛhe ko, shi emami jɛ Nungua aloo Tema loo Kpone, nakai mɔ Ga-Dangmenyo ni. Hewɔ enɛɛmɛi ji nɔ ni wɔkwɛɔ akɛ mɔ baanyɛ ewie Ga-Dangme, ni agbɛnɛ hu mɔ etsɛ fai shi akɛ ebaakase nii. Ejaakɛ yɛ nɔ ni wɔfeɔ fɛɛ nikasemɔ ni. Jeee nikasemɔ kɛha awulai lɛ pɛ. Shi nyɛsɛɛ nɛɛ nɔ ni wɔfee nɛɛ, mile Ga kusumii, mikaseɔ Ga kusumii, ni mitsuɔ Ga kusum he nii. Shi nibii babaoo yɛ ni mikase yɛ kɛjɛ nyɛmi yoo Ayele kɛ mɛi krokomɛi ni fata he fɛɛ, amɛkusumii nibii ni ji ntibli kɛ wɔji ŋkli kɛ dɛkɛ ni amɛbajie kpo lɛ, ni nyɛŋ kase nakai nibii lɛ kɛjɛ amɛdɛŋ. Hewɔ wɔmiikpa gbɛ akɛ mɔ ko ni Ga-Dangme La yɔɔ mli, mɔ ko ni obaanyɛ owie Ga, agbɛnɛ mɔ ko ni obaanyɛ odamɔ maŋ jaa aloo maŋ hiɛ, ni tsɔɔ akɛ maŋ fɛɛ agba sane, blɔfo baakɛɛ akɛ you have the qualities. Enɛɛmɛi ji nibii ni wɔkpaa gbɛ kɛjɛ odɛŋ. Kɛ wɔkwɛ wɔnyɛmi yoo Naa Ayele ni ba, aloo eye klɛŋklɛŋ gbɛhe yɛ Naa Ga-Dangme 2020 lɛ mli lɛ, be mli ni ebaaba house lɛ, Ga wiemɔ tsɔɔ akɛ egbɛɛɛ yɛ toiŋ jogbaŋŋ. Shi akɛni etsɛ fai shi akɛ ebaakase nii lɛ, atsɔɔ lɛ ni ele ni bianɛ kɛji ewie Ga, ebaawie Ga ni ebaabu bo abɛ, ebaawie ntibli kɛ wɔji kɛ kli kɛ dɛkɛ fɛɛ. Hewɔ kɛji mɔ etsɛ fai shi akɛ ebaakase nii kome too lɛ, no lɛ gbɛ ŋmɛɔ lɛ akɛ ebaaba, ni kɛ eba wɔbaatsɔɔ lɛ nii. Daa ni amɛbaaya daa Hɔɔ, ni amɛbaafee program yɛ TV nɔ, dani wɔbaakwɛ yɛ shia. Kɛjɛ Hɔgbaa hu kɛyata Ju, Jufɔ, Shɔ, Soo lɛ fɛɛ, wɔmiitsɔɔ amɛ nii. Mɔ ko yɛ ni ekwɛ akɛ eba akɛ baafee Temamɛi Hɔmɔwɔ, aloo Temamɛi Kpelejoo, aloo Nungua-mɛi Obeneshimɔ. Hewɔ nakai gbii nɛɛ fɛɛ, okwɛ, okase nibii ni yɔɔ, aloo nibii ni afeɔ, kusumii ni afeɔ. Mawie, mijɛ Tema, mawie Tema nɔ. Dani Temamɛi baajo kpele lɛ, wɔyɛ kusumii ni wɔfeɔ, wɔyɛ faahɛɛ, wɔyɛ jemawɔji komɛi jamɔ, wɔjaa hulu, wɔjaa nɛkɛ wɔji nɛɛ fɛɛ, bo mɔ ni obaa, esa ni ofo oya kɛ obakase nii, abaatsɔɔ bo enɛɛmɛi fɛɛ, dani Hɔɔ be baashɛ ni obaadamɔ Tema fɛɛ naa yɛ tsɔɔ akɛ TV Africa ni obaafee enɛ nɛɛ. Kɛ akɛɛ Ga-Dangme lɛ, mikɛ bo fɛɛ ji Ga-Dangme lɛ, bei pii lɛ fɔɔ kaa akɛ Ga onukpai, Ga tsoku anɔtralɔi, kɛ Gamɛi ni hiɛ shika amɛwa Ga-Dangme lɛ, nakai nibii eho. Ni bianɛ ona akɛ mɛi komɛi yɛ ni amɛtswa amɛfai shi akɛ, aloo amɛtswa amɛfai shi akɛ nibii ni kɔɔ Ga-Dangme lɛ amɛbaawa. Bei pii lɛ, tsɛmɛi komɛi ba ni amɛbahe gbɛi. Ŋmɛnɛ kɛji atsi ta ni akɛɛ oo, Nuumo Bɔkete Lawɛ Tsuru lɛ, ale nɔ pɔtɛɛ ni ebatsu eha Nungua. Ayɛ maŋtsɛmɛi, maŋtsɛmɛi ni kɛji akɛɛ akɛ oo, Nii Tackie Tawia, Nii Tackie ekomɛi ekomɛi, kɛ atsɛ amɛgbɛi fɛɛ, ale nibii pɔtɛɛ ni amɛbatsu. Ŋmɛnɛ sane pɛ ni miitao mabi Ga Tɛte kɛ Tɛtɛ, Ga Dede kɛ Kɔkɔ fɛɛ akɛ, ŋmɛnɛ Gamɛi ni wɔtsɛɔ wɔhe, ŋmɛnɛ kɛji wɔshi wɔtee, mɛni ji nɔ ni abaakɛɛ yɛ wɔsɛɛ? Enɛɛmɛi ji nɔ ni esa ni wɔjwɛŋ daa gbi kɛ gbi naa. Mina akɛ abaakɛɛ aba ni aya. Ni bɔ fɛɛ bɔ ni wɔba lɛ, nakai wɔbaaya lɛ. Shi moŋ dani wɔbaaya, esa ni wɔbɔ mɔdɛŋ akɛ wɔshi nɔ ko pɔtɛɛ yɛ wɔsɛɛ. Hewɔ enɛ mikɛwo mɔ fɛɛ mɔ ajina mli. Jeee akɛ ohiɛ shika pɛ. Jeee akɛ tsɔɔ akɛ ona nii. Shi nɔ fɛɛ nɔ ni oyɔɔ feemɔ ni obaanyɛ okɛbaawa Ga, feemɔ ni okɛwa Ga. Bɔ ni afee ni ŋmɛnɛ kɛji obɛ dɔŋŋ, akɛɛ akɛ oo, naa shi machine lɛ ba, lɛ nɔ ni eba, ni ebafee kɛwa Ga-Dangme nɛ. Kaimɔ akɛ Ga-Dangme, aloo Naa Ga-Dangme lɛ, wɔkɛɛ yoo kpakpa namɔ ana. Migbɛi ji Henry Oko Oninku, miji PRO kɛha Agidɔ Event, Akranshi ni feɔ Naa Ga-Dangme nifeemɔ nɛɛ. Nyɛtswaa ni omanye jurɔ abla wɔ fɛɛ.